Attention reka turebe zamukane Saria. Attention Chiedebere Nwaneri imbere y'Izamuria reba metro zizamuwe akabigasekwa nkakeza bayisoje nabi we Inywera Ginger soda ndetse na Sana energy drink maze ugira umunezero n'imbaraga umunsi wose. Whatever happens in sports. Throwing toward the end zone. The best in talking sports. Hear it first On Radio 1. Radio 1, 91.1. Yes! Mubicu ni ikipe ya Arsenal byarenze Mubicu nabyise mu ijuru. Nababwiye ngo iri ni ijuru rito abasore bariteta babaye bicumbikiyemo. Hagasigara ijuru twese turi gukorera rizatangwa na nyir'ubwite. Mwenyezi Mungu umuremyi w'isi n'ijuru. Ariko ariteta bayacumbitse mu ijuru rito. Afata abana y'Izamuria arababwira ati mutuze mutekane. Murituremo mwemye. Nyuma ya Maires Lewis Skelly Anthony. Yitetwane Tani Nwaneri Chiedebere. Komoka ku butagatifu bw'Afrika. Ari namwe mu bakomoka tara zidasanzwe. Bamwe banabita Brazil Afrika ndavuga Nigeria. Nubwo bavukiye ku itara London. Kubisekuruza n'umunya-Nigeria. Etani Nwaneri Chiedebere. Reba mu cyubahiro asanga uwita. Bukayo Saka Temidayo Hayo Inka. Aramubwira atawutari. Twarahabaye. Tuzahaba. Tuzakora ibitangaza. Confirmation imbere ya Manchester City. Igitego cya mbere cyari cyo kwereka abafana ko batigeze bakurikira umuyaga na Arsenal n'iby'ibikombe bya shampiyona n'ibikunda kuza banaheruka igikombe kera ariko ni ukwibutsa ko umujyo bawurimo. Igitego cya kabiri ni ukwerekana proje ngo kwihari. Igitego cya gatatu ni uguhanira Man City imyaka y'amaziba babaza. Igitego cya kane ni ukwereka Pep Guardiola ko agomba kwitekerezaho akongera gusubira mu bitabo. Igitego cya gatanu ni ubutumwa bwa Mikel Arteta yibutsa Pep Guardiola ko yakuze, ariko icyo gitego kikanibutsa Sheikh Mansour na Hardouna Mubaraka ko bagomba gusubira ku meza ya mbere bagategura Man City batitegurishije. Arsenal bitanu we Mubicu Arsenal ishaka igikombe cya shampiyona. Ikibazo gifitwe nawe Mikel Arteta. Ukeneye gushaka rutayizamu udashidikanwaho. Abawinga bazatsinda, abamediateri batsinde, abadefanseri batsinde, chef d'orchestre atsinde ode. Ariko uramisinga rutayizamu. Zanisha Nyarazi ritsinda. Zasi uzioze kunyeke gutya. Uzioze kunyeke. Za Liverpool zikangure. Iyi ni gasopo kuri City. Ariko ikaba na gasopo kuri Liverpool igomba gutinyamo. Arsenal icyumweru kigira cyiza. Arsenal itanga umunsi w'intwari mwiza i Kigali. Arsenal itanga ibyishimo mu rw'imisozi igihumbi. Arsenal irakotana. Arsenal iri kurasa nk'inkotanyi. Shimisha intore zirusha intambwe. Intore nkuru. His Excellency
wacu. Arsenal itanga umunsi w'intwari mwiza. Arsenal k'amajeshi. Arsenal nk'inkotanyi. Visit Rwanda ikwira hose isi yose. Urashika abashaka kuyipimaho kandi bidakunda. Rashisha abakuru. Rashisha abato. Rashisha n'abana bato cyane. Etani Nwaneri Chiedebere. Shidi utaruwa Aperi. Shidi nyawe wa Arsenal. Shidi umusimbura wa Bukayo Saka Inka. Shidinho. Etani goal. Chiedebere. Movic unaseno. Chuchuma bebe. Titi Zabun. Arsenal ifata Manchester City. Ititaye kuri Terminator Harande. Ititaye kuri De Bruyne. Ititaye kuri Messizinho. Wongera n'abamarimushe bumiwe. Marimushe bamubwira ku Premier League. Nabwo ari Bundesliga. Arsenal itanzi muri Kigali. Arsenal icyumweru kigize diama. Icyumweru kigize zahabu. Arsenal iracyatanga Noheli na Bonane. Aritetu Mwiga yavuye mu mugabo. Nababwiye ngo igisige ni piono cyane. Ari Alexander Isaka. Cyangwa se ba Victor Gyökeres. Ariko process na projet zirimo. Chuchuma. Gorazo. Ubutumwa buva i Kigali. Bwabanje Londoni. Mumfashe tubwohereza za Mbujimayi na za Kinshasa. Yewowe ainya. Arsenal soza akazi mu buryo buri class. Clear and clean. Sukura umujyi mu buryo bwiza. Sukura London uyigire nziza. Banduza Manchester. Jugunya ibishanga b'i Manchester. Nababwiye ngo Pep agasatsi gake kariho kapfutse. Aha ntabwo ari mu bicu gusa umenya bamaze no kugera iyo mu ijuru. Yes! Movic ni ikipe ya Arsenal. Aba ni abarashi banyabo batavangiye. Ni abarashi beza barasiye ku gihe. Ni abarashi barashe kandi barasaha ngombwa. Rasa umwanzi atazagaruka agira ngo wamuhushije cyangwa se wamuhushuye.